Ih hnoi naaiv Janx nyei 21, 5 hlaax 2026. Yie gorngv i diuh nda'maauh jaux benx fin-jaa daaih tengx mienh nyei gouv. Loz-hnoi naaic maaih i ong-fun. M'dauh ong naaic jauv ninh nyei dorn-fun se ganh yiem. M'dauh gu'nguaaz dorn naaic, ninh nyei diex maac yungz duqv m'dauh gu'nguaaz dorn daaih. La'buo i hmuangv naaic yaac leih qorng. M'dauh gu'nguaaz dorn nyei maa nor se yaac m'daaih biaux jienv mingh longc ganh dauh nqox mi'aqv. Ninh m'daaih mv mangc yietc dangh, mv goux mv leiz yietc dangh m'dauh gu'nguaaz dorn aqv. O, maaih dauh gu'nguaaz dorn nyei aa gorx nor se la'buo i hmuangv leih qorng mingh. Ninh yaac m'daaih jiex domh deic-bung mingh zoux nyanc zoux hopv, mingh maaic gong hnangv lorqc, mingh lorz zinh nyaanh. Mingh gau daaih muangx nziec nyei yaac mv buatc nzuonx aqv. Duqv ziex hiaangx ninh yaac mv haiz bun fienx nzuonx, yaac mv buatc mienh nzuonx jiex nyei. Mv bei duqv aengx maaih maengc ziangh nyei fai se daic nyei naaic se yaac mv hiuv nyei. Dauh ong naaic se ninh yaac gengh se hnamv dauh gu'nguaaz dorn-fun haic. O, ninh ganh dorh longx dauh dorn-fun, m'daaih hnangv hnamv naaiv ganh nyei gu'nguaaz nor. Faix-faix nyei zouv lai hnaangx bun nyanc, lorz wuom bun hopv, njaaux waac njaaux leih zingh. Haaix nyungc naaic ninh hiuv duqv ninh daaih njaaux m'dauh gu'nguaaz dorn naaiv. Dorh gau m'dauh gu'nguaaz dorn yaac hlo deix, duqv siec hietc hiaang hoc deix dorngx aqv. M'dauh ong naaic ninh hnamv hnamv haiz korv-lienh m'dauh gu'nguaaz dorn nyei. Ei, ninh yaac mv haih nzaangc aac. Ninh oix njaaux nzaangc m'dauh gu'nguaaz dorn nyei. Ninh hnamv daaih se haaix ndau duqv dauh fin-saeng nor daaih tengx ninh njaaux nzaangc m'dauh gu'nguaaz dorn. La'deix m'dauh gu'nguaaz dorn naaiv hlo daaih ninh hiuv duqv sou nzaangc, hiuv duqv sou leiz nyei nor, mv nyungc se yaac longx jiex maah nor, ninh hnamv hnangv naaic. Mv baac la'buo nyei mienh deic-bung naaic yaac mv nangc maaih mienh guai mienh. Heuc mienh daaih naaic yiem naaic biauv njaaux nor, mienh yaac mv kangv daaih yiem. Oix dorh m'dauh gu'nguaaz fun naaiv mingh gan fin-saeng doqc sou nor, mv nyungc se yaac gox aqv, yaac dorh mv duqv. M'daaih ziangh naaic yiem hnamv hnangv. O, zoux gau maaih dauh m'jangc dorn se duqv 40 lengh nyei hoc mienh aqv. Buatc m'dauh m'jangc dorn naaic taux la'buo nyei biauv heuc m'dauh ong koi gaengh. M'dauh ong koi gaengh daaih se heuc m'dauh m'jangc dorn bieqc biauv. Dauh m'jangc dorn gorngv, Ong aac, yie jiex jauv taux naaiv se haiz heuc sie jaa nqaatv haic nyei. Yie hnamv oix bieqc daaih tengx ong meih tov wuom hopv, tov yienh hnaangx nyanc nor. Dauh ong gorngv, Duqv nyei, mv benx haaix nyungc. Dauh ong cingx daaih lorz wuom daaih bun dauh m'jangc dorn hopv. Ninh yaac zouv lai hnaangx daaih bun dauh m'jangc dorn nyanc aqv. Yietc bieqc nyanc hnaangx aqv, yietc bieqc gorngv waac. Ninh naaic gaax m'dauh m'jangc dorn yiem haaix nor deic-bung nor. O, dauh m'jangc dorn naaic ninh gorngv se ninh yiem leih naaic go haic lorqc. La'buo nyei deic-bung aeqv, se daaih buangh zuqc cuotv duih mbiungc daaih, cuotv domh loc ndau mbaang, opv nzengc la'buo nyei deic-bung nyei loh. Opv nzengc la'buo nyei biauv, opv nzengc la'buo nyei muoz-doic. M'dauh m'jangc dorn naaic se ninh gorngv se ninh nyei biauv zong mienh aeqv, auv-jueiv gu'nguaaz yaac m'daaih zuqc ndau mbaang opv nzengc mi'aqv. Zengc njiec ninh ganh cuotv daaih hnangv. Ih zanc naaiv yaac mv maaih dorngx zoux nyanc aqv. Lingh deic haaix nyungc daaih zuqc ndau mbaang opv liuz, ngongh maaz saeng-kuv zuqc ndau mbaang opv liuz mi'aqv. Haiz nzauh haic nyei, sau youh jienv gan deic-bung mingh. Mangc gaax haaix ndau maaih deic-bung dorngx kuh yiem, benx zoux nyanc zoux hopv nor, fai se maaih dorngx maaic gong nor, ninh yaac m'daaih sueih jienv mingh hnangv nor. M'dauh ong ninh cingx daaih gorngv naaic gaax wuov m'dauh mienh jangc dorn naaic ninh haih nzaangc nyei fai mv haih. Dauh mienh jangc dorn naaic ninh gorngv se aav naaic ninh haih nyei. Ninh yiem biauv yiem la'buo nyei deic-bung wuov, ninh yaac m'daaih ziangh ziangx zoux fin-saeng, njaaux sou njaaux nzaangc mienh nyei gu'nguaaz hnangv nor. M'dauh ong cingx daaih gorngv, Ov, hnangv naaic longx haic aqv. Meih yaac gorngv se yaac mv gaengh hiuv duqv mingh haaix ndau, mv baac duqv oix mingh zoux haaix nyungc gong hnangv naaic nyei se. Taux naaiv meih gunv yiem naaiv aqv. Yiem naaiv tengx yie njaaux nyei gu'nguaaz fun, njaaux sou njaaux nzaangc ninh. Njang hnoi hoz daaih yie daaih maanc bun koiv baav gong-buon nyaanh meih yaac duqv nyei nor. M'dauh mienh jangc dorn naaic ninh gorngv se, Ov, duqv hnangv naaic nor se gengh haiz longx haic aqv. Ninh horpc mv gaengh hiuv duqv oix mingh haaix ndau. Ninh mv longc haaix nyungc zinh nyaanh lorqc. Ong mv nqemh aeqv, bun ninh yiem naaic tengx njaaux gu'nguaaz fun, bun deix baav hnaangx ninh nyanc daaih duqv nyanc nor. Gorngv-baeqc yiem naaic daaih se m'dauh mienh jangc dorn naaic daaih yiem naaic loh. M'dauh ong ninh mbuox ninh nyei wuov dauh gu'nguaaz fun wuov, daaih taux m'dauh mienh jangc dorn naaiv nzengc hmien daaih, gueic jienv baaix buov baaix, nyiemc zoux jienv sai-diex sai-dorn. Ov, yiem naaic se dauh sai-diex ninh daaih njaaux sou maah. Njaaux sou, njaaux sou leiz, sou nzaangc, sou horngh haaix nyungc ninh njaaux nzengc, njaaux nzoih nzengc mingh. Ziouc jangx ndaangc wuov se dauh gu'nguaaz dorn naaic yaac mv muangx gorngv. Ninh nyei sai-diex njaaux haaix nyungc naaic ninh yaac mv bieqc ninh nyei m'normh, mv bieqc ninh nyei hnyouv. Ov, daaih hnangv wuom jiex aapv deix daanx nor. Njaaux ba'ziex ninh yaac oix muangx muangx, oix jangx jangx, mv jangx aeqv, ninh se yaac m'daaih mingh wuov ndau sau nziaauc la'haic. Zoux gau m'dauh sai-diex naaiv ninh muangx daaih mv duqv aqv. M'daaih hnangv naaic nor se mv haih hoqc duqv guai. Dauh sai-diex naaic ninh yaac baanc aqv loh. Njaaux taux haaix norm dorngx naaic dauh ninh nyei sai-gorx naaic haih bieqc hnyouv nor, ninh seix naaic gorngv duqv cuotv nor se yaac m'daaih jiex duqv nyei. Haaix norm dorngx naaic ninh naaic gorngv mv cuotv nor nyuoqc, njaaux hnoi i hnoi naaic ninh yaac naaic m'daaih mv hiuv nor ninh se m'daaih baanc aqv. Baanc taux ninh nyei sai-gorx naaic, m'daaih dungx wuov nor nzaangc nor meih mv hiuv nor m'daaih zuqc fiev faaux fiev njiec. Maaih nzutc baav fiev nyic faah ziepc siangx. Hiuv nor se yaac m'daaih baac aqv. Mv hiuv nor fiev taux 50 siangx fai fiev taux 100 siangx, zuov yaac m'daaih zuqc fiev hnangv. Fiev taux haaix zanc hiuv cingx daaih mv fiev mingh. Ov, zoux hnangv naaic se jiex jangx wuov, m'daaih sai-gorx naaic ninh gorngv se nqemh ninh nyei sai-diex kangv oix zoux cunv ninh, kangv oix baanc ninh, kangv oix yaauc ninh zoux naaiv zoux wuov. Ninh yaac mbuoqc mv nangc duqv mv baac aeqv, gunv zoux gau se yaac m'daaih yaac haiz ninh yaac gunv hiuv jienv mingh, yaac gunv haiz hnyouv guai jienv mingh, gunv haiz cong-mengh jienv mingh hnangv lorqc. Ninh cingx daaih hiuv duqv naaic ninh nyei sai-diex njaaux ninh, baanc ninh mv baac aeqv se hnamv longx bun ninh hnangv. Ninh hnamv duqv tong hnangv naaic daaih se yaac m'daaih longc qaqv hoqc nyei sou aqv. Yiem naaic njaaux gau, m'daaih gu'nguaaz dorn se yaac m'daaih hiuv duqv sou nzaangc, sou leiz, sou horngh haaix nyungc hiuv duqv camv nyei. Yiem gau se duqv yietc hnyangx wuov hoc aqv. M'daaih biauv-ziouv ong naaic ninh cingx daaih gorngv mbuox m'daaih m'jangc dorn. Ninh gorngv se heuc m'daaih m'jangc dorn naaiv, yiem gau naaic zuqc lauh deix aqv. Nyungc se naaic gaax m'daaih m'jangc dorn ninh oix nzuonx mangc ninh nyei deic-bung fai se ninh zorqv duqv deix nyaanh daaih bun m'daaih m'jangc dorn. Ninh zuqc se laengz zingh m'daaih m'jangc dorn njaaux duqv ninh nyei gu'nguaaz fun guai haic. Ninh laengz zingh camv nyei nor. Daaih m'jangc dorn naaic daaih oix nyiemv oix nyiemv aqv. Ninh gorngv se ninh haiz jauv m'daaih ong yiem gau se daaih haiz hnangv yietc biauv mienh nor longx. Ih zanc naaiv ninh nyei deic-bung naaic se daaih ndau mbaang opv waaic nzengc aqv. Hiaang-bung muoz-doic cuotv yaac mv maaih. Biauv zong jaa-dingh, jauv-fuiv naamh nyouz yaac mv maaih aqv. Zengc njiec ninh ganh hnangv, ninh nzuonx zuqc yaac m'daaih mv lamh dorngx nzuonx aqv. Hnangv naaic se heuc m'daaih ong mv nqemh nor, tov m'daaih ong bun ninh jauv m'daaih ong yiem. Yiem naaic se aengx njaaux jienv m'daaih guaax. Dauh guaax dorn naaic se ninh zuqc hoqc duqv camv nyei lorqc mv baac zuqc yaac hoqc mv gaengh nzoih yietc deix nyei nor. Gorngv gau nyungc dauh ong gorngv se, hnangv naaic se yiem se yiem maah. Cingx daaih aengx yiem jienv naaic njaaux sou. O, daaih nor deix njaaux sou, njaaux gau m'dauh gu'nguaaz dorn ndongc haaix nyei guai. Ndorm muonz naaic ninh yaac tengx jienv m'dauh ong naaiv zouv lai-hnaangx la'haaix, goux biauv goux jai dungz, zuangx lai-coix la'haaix nyungc horngh ninh daaih zoux nzoih aqv. M'dauh gu'nguaaz naaiv ninh yaac si gorngv se njaaux sou m'dauh gu'nguaaz, yaac si m'daaih aengx goux m'dauh gu'nguaaz, hnangv dauh gu'nguaaz dorn nyei diex nor, ndongc haaix nyei longx oc. Ziangh hoc se gingh jiex siepv haic nyei. Yiem ga'naaiv se yaac m'daaih buangv buo hnyangx aqv. Ndorm daaih biauv-ziouv ong naaic maaih hnoi ninh mingh wuov ndiev hei nzuonx. Nzuonx taux ndau ndaamv-jauv se lungh aanx maanz aqv loh norm ziangh hoc aqv. Buangh zuqc dauh m'sieqv mienh jiex jauv yiem ndau laangz naaic. Laaix mbuo daaih juangc laangz hnangv lorqc, nitv jienv jaax nyei. Biauv yaac m'daaih mv leih go mbu'ziex. Dauh m'sieqv mienh cingx daaih jauv m'dauh ong gorngv waac. Dauh m'sieqv mienh naaic gaax ong mingh haaix ndau nzuonx. Dauh ong gorngv se, Aav, yaac m'daaih mv zoux haaix naaiv. Mingh wuov ndiev maengx naaic sau hei nziaauc nzuonx hnangv nor. Dauh m'sieqv mienh gorngv se, O, ong aac, ndau meih nyei biauv dauh fin-saeng naaic, meih nyei gu'nguaaz fun nyei sai-diex naaic aac, yie buatc, yie buatc naaic se mv hnangv yietc dauh mbuo mienh, nziex mv zeiz yietc dauh baamh mienh baac mv bei duqv haaix nyungc mienh fai hieh zing fai haaix naaiv fin-jaa fai se haaix nyungc aac. A'hnoi naaic maaih norm ziangh hoc yie buatc ninh yangh jauv gengh se siepv haic nyei. O, buatc ninh yiem mv maengx bung hnangv yietc dangh nziepv, nziepv yietc dangh hnangv kuv loqv taux wuov ngaanc bung zorng nyei. Yie mangc daaih naaic se mv zeiz mbuo mienh leih, naaic mbuo baamh mienh nor yangh jauv mv hnangv naaic siepv. Mbuo nyei m'zing zuqc mangc mv hingh aqv, ninh kuv loqv mbiaangx wuov ngaanc nyei. O, mv maaih doic ong aac, haeqv dangh yie nor. Ong maaih oix zuqc maaih maanc mangc longx oc, oix zuqc mangc sic samx sic oc. Meih bun mienh daaih yiem meih nyei biauv, meih yaac mv hiuv duqv mienh nyei gorn guv hnangv haaix nor. Mienh yiem haaix ndau daaih yaac mv bei yaac mv mengh baeqc. Mangc gaax yiem duqv se yiem, yiem mv duqv se oix zuqc heuc ninh mingh nqoi fai se buangh zuqc bun ninh yiem naaic lauh. Deix ziangh hoc jiex hoz daaih ninh haih hoic zuqc meih nyei biauv zong jaa-dingh fai se oc nor. Mv dauh ong naaic ninh jangx zuqc se haiz dauh m'sieqv mienh gorngv hnangv naaic, ninh hnamv hnamv daaih ninh jangx zuqc ninh zorqv mv dauh fin-saeng nyei leiz naaiv daaih hnamv daaih. Ninh hnamv daaih haiz gengh se maaih deix baav naaic mv nangc doix mbuo mienh. Maaih diuc baav leiz naaic zoux daaih se ninh ganh haiz ganh nyungc wuov, haiz qauv qauv wuov. Ninh jangx zuqc naaic jiex jaang wuov dauh fin-saeng jangx taux naaic, maaih hnyangx se gengh gitv mbuonx hlo haic ov. Gitv mbuonx hlo haic nyei, juangv haic nyei. Mienh se yaac daaih buov jienv douz biauv, zueiz jienv nzaaux gorn naaic nzaaux douz, zuov yaac gamh nziex mv cuotv gaengh kuei lau. Zuqv lui-houx yaac m'dorqc oix zuqv hoz nyei hnangv. Mv baac ninh yaac buatc dauh fin-saeng naaic zuqv nduqc nduqc deix lui bieqc nyei hnangv. Yie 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 nyei mv baac yaac yiem wuov ndau gaengh kuei lau naaic puotv ndau puotv buonc la'haic. Ninh naaic gaax dauh fin-saeng naaic mv juangv fai se nor. Dauh fin-saeng ninh dau waac ninh ga'se ov naaic ninh daaih guenx yaac ninh mv haiz juangv. Yie dauh biauv-ziouv ong naaic ninh jiex jangx buoqv leiz naaic se muangx daaih yaac mbuo mienh nor se mv haih ngaih duqv hnangv naaic nyei nor. Ninh zorqv daaih hnamv, zorqv daaih jangx, jangx zuqc m'dauh fin-saeng naaic se lungh donx nyanc hnaangx, yaac mv nyanc camv lorqc, siang-baav nyanc ndaamv-yienv hnaangx, siang-baav koux i buo aax hnaangx liuz, m'daaih an zouc njiec wuov ndau dieh nyanc, ninh ga'se ninh nyanc biouv nyanc nor. M'dauh biauv-ziouv ong naaic ninh nzauh heix wuov dauh fin-saeng wuov, gamh nziex nziex kaeqv mienh naaic ninh nyei mv nyanc hnaangx. Biauv-ziouv ong daaih heuc ndongc haaix nyei longx, meih njongh maanc nyanc biouv nyei oc, nyanc camv deix. Meih mv nyanc biouv mv nyanc camv, meih mv maaih qaqv. Hnangv haaix nor deix maaih qaqv njaaux sou gu'nguaaz funx nor. Dauh fin-saeng naaic ninh daaih dau ninh ga'se, ninh nyanc biouv nyei aqv, ninh gengh zien nyanc biouv nyei aqv. Ninh daaih guenx hnangv naaic nyei aqv nor. Naaic biauv-ziouv ong zuqc yaac m'daaih mv haih fungc hnangv haaix nor deix gorngv aqv. Maaih nzutc baav naaic, maaih muonz baav, m'dauh biauv-ziouv ong naaic ninh yangh jauv jiez sin. Muonz baav naaic ndaamv muonz jiex lorqc, ninh bueix mv njormh mienh gox mienh aqv. Ninh jiez sin daaih mingh wuov ndau jaiv buoz la'haaix, mingh wuov ndau sau la'haaix. Yie ninh jangx zuqc se dauh fin-saeng naaic, ninh buatc fin-saeng nyei gen naaic se yaac mv bungx dang daic, daaih buatc diemv jienv suiv youh dang nyei. Ninh cingx daaih ciepv mangc ndeng mangc, mangc bieqc naaic gu'nyuoz gen, yaac mv buatc dauh fin-saeng bueix nyei lorqc. Daaih buatc mbapv jienv wuov ndau dieh hnangv. Mv bei duqv njormh nyei fai se mv njormh. Daaih buatc ziangh dauh siang muonz baav yaac buatc ninh faaux mingh ngormv jienv naaic dieh zoux, muonz baav yaac buatc ninh mbapv jienv naaic dieh. Zuov lungh ndorm jiez sin daaih ninh yaac naaic gaax dauh fin-saeng, m'njormh duqv nyei fai mv duqv nor. Dauh fin-saeng naaic ninh dau ga'se, Ov, a'hmuangx naaic ninh se njormh yaauc haic nyei, njormh longx haic nyei nor. Dauh ong naaic ninh daaih hnamv mv cuotv aqv. Ninh jangx jangx zuqc m'dauh mienh sieqv dorn gorngv nyei waac, ninh cingx daaih gorngv, Haiz gamh nziex nyei naaiv a'deix buangh zuqc bun m'dauh mienh naaiv jauv ninh yiem. Hoz daaih nziex m'dauh mienh haih hoic zuqc ninh mbuo nyei jaa-dingh mv bei. Aav, nyungc se yiem gau zuqc duqv buo hnyangx aqv. Nyungc se heuc m'dauh mienh oix nzuonx nzuonx aqv nor. Ninh cingx daaih zorqv duqv deix nyaanh cunv bun m'dauh mienh, heuc m'dauh mienh nyungc se yiem duqv buo hnyangx aqv. Heuc m'dauh mienh se mangc gaax, jangx biauv nor se nzuonx aqv, nzuonx mingh goux longx ninh mbuo nyei biauv zong nor. Dauh ndau wuov nyei fin-saeng naaic ninh cingx daaih gorngv nyungc se ninh hiuv duqv naaic biauv-ziouv ong nyei hnyouv nyei aqv. Ninh zuqc yaac m'daaih taux ziangh hoc mingh aqv. Ninh se mv longc m'dauh biauv-ziouv ong nyei zinh nyaanh lorqc nor. M'dauh biauv-ziouv ong naaic ninh korv-lienh nyei, ninh biou duqv deix hnaangx, zorqv duqv deix njuov daaih zaangh jienv mbuoqc bun m'dauh fin-saeng, heuc m'dauh fin-saeng dorh jienv cuotv jauv nyanc. Dauh fin-saeng naaic ninh gorngv se ninh mv longc. Ninh cuotv jauv naaic taux haaix ndau, hnyouv sie nor m'daaih lorz nyanc haaix ndau hnangv. Ninh m'daaih mv longc m'dauh ong nyei hnaangx, mv longc m'dauh ong nyei njuov haaix naaiv naaic ninh daaih mv longc aqv, kungx-buoz i zaux mingh hnangv. M'dauh fin-saeng naaic ninh mingh mv baac buatc ninh heuc mun, buatc ninh nyei wuom-mueic cuotv liouc liouc wuov nyei. Mv baac naaic ninh yiem ga'naaiv se zungv daaih taux ziangh hoc sou haaix nyungc naaic ninh daaih njaaux nzengc aqv loh. Sou nzaangc sou leiz naaic ninh daaih njaaux duqv m'dauh gu'nguaaz guai nzengc aqv. Bieqc m'dauh gu'nguaaz dorn nyei heuc nzengc aqv ni. M'dauh fin-saeng mingh baac aeqv, m'dauh ong naaic ninh yaac daaih ziangh ziangx korv-lienh m'dauh fin-saeng nyei lorqc. Ninh yaac daaih hnamv m'dauh fin-saeng, hiuv duqv m'dauh fin-saeng nyei en-zingh nyei. Yietc diuc yaac korv-lienh, yietc diuc yaac hnamv, yietc diuc yaac oix nyei mv baac aeqv, maaih diuc naaic ninh yaac aengx zorng mbungh. Ninh gamh nziex naaic se m'dauh fin-saeng naaic mv bei duqv haaix nyungc mienh mv bei. Ninh yaac gamh nziex a'deix haih hoic zoux la'buo nyei jaa-dingh. Ninh ceix daaih mv gamh liouh aqv, ceix daaih bun m'dauh fin-saeng mingh mingh. Yiem gau naaic duqv yietc hlaax nyieqc aqv, m'dauh fin-saeng mingh mingh. Dauh ong naaic ninh haiz se mienh gorngv ov, huaav norm laangz wuov, ninh nyei la'gaeng, dauh la'gaeng naaic heuc la'gaeng nyaanh. Ninh nyei la'gaeng nyaanh naaic se butv baengc daaih kouv haic nyei. Nyanc hnaangx nyanc mv duqv, hopv wuom hopv mv duqv, yangh jauv yaac yangh mv duqv nor. Ninh haiz gorngv hnangv naaic ninh korv-lienh nyei, ninh oix mbetc jienv mingh mangc gaax ninh nyei la'gaeng nyaanh. Hnoi naaic ninh yaac mbetc jienv mingh loh. Ninh zoux duqv deix njuov mauv nyei daaih, gaam gaam nor, ninh hnamv jienv dorh mingh bun ninh nyei la'gaeng nyanc gaax duqv mv duqv nor. Heuc ninh nyei gu'nguaaz-fun naaic yiem biauv, ninh ganh dorh jienv deix njuov naaic gan jienv jauv mingh buangh ninh nyei la'gaeng, mingh mangc gaax ninh la'gaeng nyaanh. Duqv lauh deix lorqc, duqv ziex hnyangx mv mingh mangc ninh la'gaeng nyaanh, m'daaih mv buangh jiex doic. Ih hnoi naaic yaac, ih norm ziangh hoc naaic yaac haiz ga'sie la'gaeng nyaanh ninh mv benx yiem. Ninh yaac m'daaih cuotv jauv mingh aqv. Mingh gau go deix loh, taux huaav ndaamv-jauv ndau naaic maaih diuh suang nor. Yie buatc maaih dauh mienh yiem naaic suang koux wuom nzaaux buoz-zaux aqv. Ninh mangc nqa'haav mingh buatc dauh mienh naaic se ndongc naaic nyei guenx ni. Mangc buatc se guenx haic, haaix jangx buangh haaix ndau nyei nor. Ninh cingx daaih mingh taux faatv nyei mingh mangc. O, naaic se m'daaih dungh ndau wuov, wuov dauh fin-saeng tengx ninh njaaux ninh nyei gu'nguaaz-fun wuov. Ninh cingx daaih nqoi nzuih gorngv waac maah, Wuov, wuov naaic fin-saeng hnangv. Wuov gorngv se fin-saeng meih nzuonx huaav meih nyei deic-bung, meih yaac aengx yiem naaiv mv gaengh nzuonx taux fai se nor. M'dauh fin-saeng naaic ninh gorngv se, O, ninh yaac m'daaih njaaux sou, gan mienh njaaux sou, gan huov mienh nor njaaux sou gu'nguaaz yiem ndau naaic leih mv go camv nor. Gorngv baac aeqv, m'dauh fin-saeng naaic ninh yaac sou jiez sin daaih njiec ndiev maengx aqv. Buatc m'dauh fin-saeng naaic simv simv nor, ninh mv nangc oix gorngv waac. Maaih m'dauh biauv-ziouv ong naaic ninh yaac m'daaih gih jienv maaz mingh aqv loh. Ninh se yaac m'daaih haiz gorngv se ninh nyei wuov dauh la'gaeng nyaanh wuov mv benx yiem kouv nyei. Ninh se yaac mv oix gorngv waac camv. Ninh oix baeng zaqc gan jienv jauv mingh siepv nyei, mingh taux huaav mingh mangc gaax ninh la'gaeng nyaanh nor. M'daaih haeqv maaz mingh siepv nyei maah. O, mingh gau jiex duqv suang mingh, mingh taux wuov ngaanc faaux yietc norm mbaaix nor, mbaaux nzengc nor juix se yaac m'daaih aengx jiex, gan jienv naaic jiex baengh hnangv, jiex gau taux naaic maaih norm horngz. Taux norm horngz naaic yaac aengx zutc zaaic buangh zuqc m'dauh fin-saeng. Ninh mangc mangc zeiz nyei maah, wuov naaic zeiz wuov dauh fin-saeng buangh zuqc ndiev maengx suang hen wuov. Zoux haaix nyungc aeqv, ninh yaac gih maaz hnangv, maaih dauh fin-saeng yaac yangh jauv. Mv baac aeqv, a'jang daaih wuov taux ndiev maengx suang hen naaic, m'dauh fin-saeng horc yiem nqa'haav. Ninh horc mingh ndaangc wuov, zoux hnangv naaiv mingh gau naaic m'dauh fin-saeng kov loqv jiex ndaangc nyei. Ninh cingx daaih naaic gaax wuov naaic fin-saeng fungc mingh nor deix sieqv, yietc dangh meih kuv luoqv jiex ndaangc yie nyei aqv nor. Dauh fin-saeng cingx daaih gorngv, O, tov zuiz oc. Yie mv jangx zuqc simv ong meih, tov zuiz oc nor. Gorngv baac ninh yaac daaih aengx gan jienv jauv mingh ndongc haaix nyei sieqv, dauh fin-saeng naaic. Dauh ong naaic ninh da'hnangv mv cuotv yietc deix nyei. Wuov dauh yangh jauv hnangv lorh yietc deix, yaac yiem naaic nyei nqa'haav hnangv, yaac mv jangx mv buatc mingh jiex ndaangc ninh haaix ndau nyei. Yietc dangh gong hnangv yaac kuv luoqv jiex ndaangc ninh ndongc naaic nyei go aqv. Gorngv baac waac yaac mv gaengh jangx zuqc mangc longx wuov dauh fin-saeng kuv luoqv nziemc nziemc nyei mingh ndaangc, mingh muotv huaav nyei. O, ninh daaih haeqv ninh nyei maaz mingh siepv nyei, hungx jienv nyei la'gaeng nyaanh nyei biauv naaic mingh aqv. Mingh gau, lauh camv se gengh taux ninh nyei la'gaeng nyaanh nyei biauv nyei lorqc. Mingh taux naaic yie buatc ninh nyei la'gaeng nyaanh yaac m'daaih zueiz jienv wuov ndau nziaauc, longx-longx ninh ninh hnangv lorqc. Wuov ninh naaic gaax ninh nyei la'gaeng nyaanh haiz mienh gorngv se la'gaeng nyaanh butv baengc daaih mv longx kouv haic ni nor. Ninh nyei la'gaeng nyaanh gorngv mv maaih hnangv naaic maah. Ninh m'daaih nyanc hopv longx nyei, nziaauc duqv mingh zoux duqv nyei hnangv. Mv maaih gorngv haaix ndau haiz mun sietv nyei wuov mienh haaix dauh gorngv hnangv naaic nor. O, dauh ong ninh gorngv se haiz mienh sing daaih hnangv, ninh yaac mv hiuv duqv zien jaav. Duqv lauh haic mv daaih buangh jiex doic. Ninh oix daaih mangc gaax doic nor. Ninh nyei la'gaeng nyaanh cingx daaih zueiz jienv naaic ciev wuom daaih bun ninh. La'buo i la'gaeng yiem naaic hopv wuom aqv. Yaac binc hopv wuom, yaac binc hopv zaah, yaac binc gorngv waac. Meih naaic yie, yie naaic meih. Ziex jaang se gorngv taux zoux gong-bou leih dauh hnangv haaix nor, zorc zinh zorc nyaanh hnangv haaix nor, maaih nyanc maaih hopv nyei fai se ndau wuov nyei naaic, ziex hiaangx naaiv lungh horngc fai se duih mbiungc hnangv haaix nor nor. Naaic la'buo yiem leih go deix nyei deic-bung naaic se jiex jienv jaaix nyei. Weic hnangv naaic cingx daaih mv nangc hiuv duqv oix zuqc naaic taux, oix zuqc gorngv mbuox la'haaix. Yiem naaic gorngv gau waac camv nyei. Ninh nyei la'gaeng nyaanh naaic cingx daaih gorngv, O, ninh zuqc maaih dauh gu'nguaaz-fun nor, hoc hlo nor lorqc. Maaih dauh fin-saeng daaih naaic yiem gaax ninh njaaux duqv 3 hiaangx sou. Ninh nyei gu'nguaaz-fun gengh zungv haiz guai duqv camv haic nyei, cong-mengh duqv camv haic nyei aqv nor. M'dauh la'gaeng nyaanh naaic cingx daaih mbuox m'dauh ong, heuc m'dauh ong maaih gu'nguaaz-fun nor se mbuox m'dauh fin-saeng mingh gan njaaux naaic gengh se njaaux gu'nguaaz guai haic nyei nor. Gorngv baac ninh nyei la'gaeng nyaanh naaic cingx daaih heuc m'dauh fin-saeng cuotv daaih gorngv waac nor. O, m'dauh fin-saeng naaic koi gaengh sorc cuotv daaih gorngv waac nor. Dauh ong naaic ninh sorc ciepv buatc naaiv, yo, naaic daaih ziangh ziangx dungx ndaangc wuov tengx ninh njaaux ninh nyei gu'nguaaz-fun wuov hnangv leiz. M'dauh fin-saeng naaic sorc ciepv buatc m'dauh ong yaac mv gaengh gorngv waac, ninh yaac simv jiex wuov maengx aqv. M'dauh ong naaic ninh cingx daaih gorngv mbuox ninh nyei la'gaeng nyaanh, Yie wuov naaic meih gorngv naaic zien fai mv zien laeh? M'dauh fin-saeng naaic yaac m'daaih gan yie njaaux duqv 3 hiaangx nyei gu'nguaaz-fun aqv maah. Meih fu gorngv yaac m'daaih aengx za'gengh gan meih njaaux 3 hiaangx meih nyei gu'nguaaz-fun nor. Ninh la'gaeng nyaanh gorngv gengh zien aah. Wuov naaic m'daaih gan ninh yiem naaiv njaaux duqv 3 hiaangx ninh nyei gu'nguaaz-fun aqv. Yie la'buo i dauh yaac sic gorngv gorngv la'buo hnamv daaih nyungc gengh haiz qauv haic nyei. Dauh ong naaic ninh gorngv se ninh yaac m'daaih mv mangc pien, daaih mangc jienv dongh wuov dauh fin-saeng hnangv. I dauh ong zorqv daaih puix, gorngv muangx gaax jangx gaax haaix norm dorngx, mangc gaax doix se mv doix nor. Gorngv daaih se yaac m'daaih i bung nyei zungv daaih dungx jienv wuov hnoi dauh fin-saeng daaih naaic. Mv huaav dauh ong mbuo wuov yaac m'daaih dungx hnoi daaih. Ninh nyei la'gaeng nyaanh naaic yaac m'daaih dungx hnoi daaih. M'dauh fin-saeng yaac m'daaih dungx wuov joux waac gorngv. Ninh daaih gorngv se ninh yiem ninh nyei deic-bung daaih wuov go haic. Ninh nyei deic-bung naaic se ndau mbaang loc guaatv opv nzengc ninh mbuo nyei mienh muoz, ninh mbuo nyei jaa-dingh naaic opv nzengc, nyaah nzengc njiec ninh ganh hnangv nor. M'buoqv naaic daaih gorngv daaih se doix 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 dongh maah. Njaaux gu'nguaaz hnangv haaix nor njaaux, gu'nguaaz mv muangx gorngv ninh yaac baatc hnangv haaix nor naaic gorngv daaih m'daaih doix nzengc aqv. Wuov gengh se haiz qauv deix nyei. Naaic yaac leih go haic ov, jiex jienv jaaix nyei. M'daaih dungx wuov dauh mienh nor se ninh njaaux liuz mv huaav naaic ninh mingh mv hingh mv huaav mv dauh wuov. Naaic mv baac duqv haih hnangv nor nyei, laaix mbuo hnamv mv cuotv nor. Mv duqv hnangv naaic oix zuqc heuc m'dauh fin-saeng cuotv daaih naaic gaax cingx hiuv hnangv nor. Ndongc haaix heuc mv haiz m'dauh fin-saeng dau nyei. Laaix mbuo cingx daaih mingh mangc m'dauh fin-saeng nyei gen. O, m'dauh fin-saeng nyei gen naaic daaih maaih deix baav lui-houx sou la'haic ninh daaih bienh hnyouv njang nyei. Mv maaih yietc deix haaix naaiv yiem naaic aqv. Laaix mbuo mangc ndau gu'nguaaic dieh naaic se maaih ndongc kuaaiv sou an jienv naaic. M'deix i dauh ong naaic cingx daaih kuaaiv sou daaih doqc. Yo, cingx daaih hiuv duqv. M'kuaaiv sou naaic ninh cingx daaih gorngv mbuox m'dauh fin-saeng naaic, ninh gorngv se ninh yaac mv zeiz mienh lorqc. Ninh gorngv mbuox m'deix i dauh ong naaic se jangx nyei fai se ndaangc wuov lauh haic aqv loh. Yiem wuov jiex maaih norm gemh naaic, m'deix i dauh ong mingh wuov jiex gemh ninh mbuo buangh zuqc dauh nda'maauh jaux. M'dauh nda'maauh jaux naaic se mbopv baeqc nyei mv baac aeqv, zuqc mienh zaeng jaang njapv zuqc buoz mun mingh. Gaeng nyei gaeng fiau, gaeng nyei gaeng ngaatc. Ninh daaih kouv gau aqv, yaac se buangh zuqc m'deix i dauh ong hnyouv longx, tengx ninh zorqv cuotv, maeqv jaang cuotv daaih. Yaac aengx lorz ndie gan ninh mbuo biou longx ninh nyei buoz mun naaic, lorz ga'naaiv la'haic bun ninh nyanc. Zorqv gan ninh longx daaih ninh cingx daaih mingh mingh wuov nor. Ninh mingh mingh aeqv, ninh yaac hnamv hnamv se mv maaih haaix nyungc ziec en zingh aqv. Ninh cingx daaih mingh fiou doz. Fiou gau doz ih zanc naaiv ninh benx fin-jaa loh. Ninh mv maaih haaix nyungc nzuonx daaih ziec en zingh. Ninh oix benx fin-saeng nzuonx daaih njaaux sou mv dauh i dauh ong mbuo nyei gu'nguaaz-fun hnangv nor. Laengz zingh oc, laengz zingh camv mv deix i dauh ong mbuo. Ninh se sou nzaangc sou leiz ninh yaac njaaux nzengc aqv. M'deix i dauh gu'nguaaz-fun hnyouv zuqc guai nyei, zuqc yaac maaih cong-mengh nyei. Hitv naaiv taux ziangh hoc ninh mingh aqv nor. M'deix i dauh ong naaic la'buo cingx daaih jangx zuqc. La'buo naaic i la'gaeng longx haic ni. Yietc gau wuov la'buo gan jienv doic mingh gemh mingh lorz jou, mingh gaeqv jou la'haic se buangh zuqc gengh maaih dauh ndau wuov nda'maauh jaux mbopv baeqc nyei. La'buo gengh duqv njoux cuotv daaih, gengh duqv gaeqv ndie zorc longx daaih. Yaac m'duqv ndau wuov nyei zorqv hnaangx la'haic dorh mingh uix dauh nda'maauh jaux naaic. Goux taux m'dauh nda'maauh jaux longx daaih, nda'maauh jaux mingh la'buo cingx daaih hnyouv nqaai. Deix i dauh ong naaic se gengh hnyouv longx nyei. Buatc naaiv ndau lomc nyei saeng-kuv mv baac la'buo korv-lienh daaih hnangv korv-lienh ndau wuov biauv ganh nyei saeng-kuv nor hnangv. Weic hnangv naaic m'dauh nda'maauh jaux cingx daaih nor deix maaih en zingh nor hlo aqv. Nzuonx daaih naaic njaaux sou ninh mbuo nyei gu'nguaaz. M'dauh fin-jaa nda'maauh jaux naaic ninh mingh mingh mv lauh camv. M'deix i dauh ong nyei gu'nguaaz-fun naaic la'buo yaac m'daaih maaih jienv sou. Ninh mbuo yaac m'daaih mv guangc buoz-zaux nor deix hnoi-hnoi muonz-muonz ninh mbuo lipc jienv sou nzaangc hnangv. Hnoi-hnoi muonz-muonz hoqc guai ov. Hoqc gau naaic la'buo duqv ziepc cietv betv hnyangx. Benx houc saeng dorn naaic la'buo se yaac m'daaih mingh buangh hungh diex seix hnyouv nor. I dauh ong nyei gu'nguaaz-fun zuqc duqv hungh diex ginv daaih dorh mingh bun zoux jien gunv jienv la'buo naaic deic-bung zaangc. Ndongc haaix nyei maaih butv zoih maaih njien-youh baengh orn nor. Taux naaiv da'nyeic diuh, mienh gorngv se loz-hnoi naaic maaih dauh doh naanc dorn. Ninh yaac m'daaih mv maaih diex maac. Ninh ganh yaac ganh yiem ngorc ngorc lorqv lorqv nyei hnangv. Mingh gan wuov ndau jiex jauv naaic maaih mienh heuc longx nor, ninh yaac gan mienh tov nyanc tov hopv. Haaix dauh heuc mv longx mv bun nor, naaic ninh yaac m'daaih ngorc jienv yiem hnangv. Lui-houx se yaac m'daaih mv maaih zuqv longx. Zuqv deix lui-houx se m'daaih mbiev jienv ba'nyaeqc hnangv. Jiex jauv naaic mienh buatc se mienh yaac m'daaih mangc mv faaux yaac deix nyei. Wuov ndau mangc duqv faaux nyei mienh wuov, heuc longx nyei mienh wuov se yaac daaih dauh baav hnangv, mv camv lorqc. Zoux gau maaih hnoi naaic ninh mingh tov nyanc gan jienv laangz mingh. Weic naaic duqv caamx se mv maaih mienh cingv gong ninh mv lamh lorz nyanc daaih. Cingx daaih zuqc gan laangz tov jienv mingh nyanc. O, mingh gau naaic, yaac m'daaih tov mv duqv haaix dauh nyei haaix naaiv nyanc oc. Taux nor laangz naaic huaangx nzengc aqv, mv maaih haaix dauh bun biauv ninh bueix. Ninh gan jienv jauv mingh gau taux wuov ndiev ndaamv-jauv wuov, buatc ndiev jauv-hlen naaic maaih norm ngongh liuh nor. Ninh cingx daaih nyorng bieqc norm ngongh liuh naaic mingh bueix. Bieqc naaic ngongh liuh gu'nyuoz mingh se yaac maaih mienh siou mbaeqc-nqaauv daaih an jienv gu'nyuoz camv nyei. Liouh jienv hiaang-dong la'buo uix ngongh nor. Ninh zorqv deix mbaeqc-nqaauv daaih taan taan longx, taan taan yuonh daaih bueix. O, zoux gau yangh jauv kouv daaih, heuc sie la'haaix daaih bueix njiec naaic mingh se nziouv hinc yaac heuc sie daaih bueix mv njormh. Zoux gau ndaamv muonz jiex yaac gengh se haiz kouv daaih oix njormh nyei, yaac la'kuqv njormh aqv. La'kuqv njormh mingh se mbeix norm buatc. Mbeix buatc maaih dauh fin-jaa ong, mba'bi baeqc nzengc aqv. Zorqv duqv norm nyaanh norm daaih cunh ninh, heuc ninh oix longc haaix nyungc aeqv, gunv dorh jienv mingh maaiz. Zinh liangc meih maaiz nyanc maaiz hopv, maaiz lui-houx zuqv longx nyei dorh mingh zoux sic eix yaac m'daaih gaux nyei nor. Norm nyaanh norm naaic yaac nor deix hlo aqv. O, ninh se gengh haiz heuc longx jiex loh. Ngorc gau kouv haic, mv nzunc siangx mv nyungc se guv liangc haiz butv zoih aqv, mv zuqc nzauh aqv nor. Yaac nyie daaih se mangc mv buatc fin-jaa ong haaix ndau lorqc, haiz ninh nyei buoz yaac heuc heuc njang hnangv. Mv maaih gorngv nyaanh haaix ndau lorqc, naaic gengh se mv zeiz mi'aqv. Mbeix buatc hnangv ganh nduov ganh, ganh hnamv kouv hnangv korv-fiqv jiex nor. Naaic se ganh jomc gau hnamv gau yaac hnamv benx daaih mv bei nor. Gengh se korv-fiqv jiex, jangx zuqc norm mbeix aqv. Hnamv hnamv nyei naaic bueix jienv hnamv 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 maah. Hnamv gau ninh cingx daaih yietc mbienv sin. Yo, haiz ga'ndiev naaic, haaix naaiv gangx ninh nyei sin ni? Hnangv yietc norm la'bieiv nor meih gorngv aac. Wuov naaic a'jang ninh bueix wuov ninh se zorqv naaic mbaeqc-nqaauv taan taan longx nyei zoux yuonh nyei, yaac mv maaih la'bieiv yaac mv maaih ndiangx maah. Mv baac duqv haaix naaiv daaih gangx ninh nyei sin ndongc haaix nyei mun nor. Ninh cingx daaih guinh daaih waan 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 mangc gaax nor. Yo, waan daaih haiz se gengh se haiz nanv jienv yietc norm nyaanh aqv mbouv. Ninh cingx daaih jangx zuqc a'cingx jangv ninh mbeix buatc wuov. Viv naaic haiz nanv jienv norm nyaanh gengh haiz doix ninh mbeix buatc wuov gau aqv. Ninh hnamv daaih, Uv, naaiv nyungc gengh zien zeiz nyei. Ninh mbeix nor buatc naaic fin-jaa dorh nyaanh daaih bun ninh aqv. Fin-jaa daaih ceix ninh aqv loh, mv nzunc mv nyungc se mv zuqc nzauh aqv nor. Nor nyaanh naaic ninh nanv nanv gengh se haiz hlo jiex luv a'heiv gau. Zorqv nor nyaanh naaic daaih nanv jienv hopv qam ndongc haaix nyei longx. Bueix gau lungh njang daaih ziangh muonz mv njormh aqv. Zuov taux lungh njang daaih ninh cingx daaih dorh jienv mingh wuov ndiev hei wuov mingh, dorh mingh tiuv zinh lunc longx nor maah. Mingh taux norm hei naaic mingh tiuv duqv deix zinh lunc camv nyei lorqc. Ziouc jangx ninh saauc bieqc biauv wuov. Bieqc ndau hei naaic, maaih norm hei naaic ninh mbuo biauv-ziouv maaic huo naaic. Naaic bieqc naaic bieqc maaic huo biauv mingh, gan ninh mbuo tiuv nyaanh lunc daaih longc. Ninh saauc bieqc biauv se biauv-ziouv buatc ninh zuqv jienv lui-houx huv huv wuov maah, ninh mbuo yaac mangc mv diev zinh. Ninh mbuo gorngv, meih ganh mingh haaix ndau go deix, maaih naaic zinh nyaanh mv maaih, meih daaih naaiv zoux haaix nyungc nor? Ninh yaac mv muangx ov, ninh daaih baeng zaqc bieqc gu'nyuoz biauv hnangv. Bieqc gu'nyuoz mingh ninh cingx daaih lom ninh ndunh nyaanh daaih bun biauv-ziouv heuc ninh mbuo tengx tiuv deix nyaanh lunc nor. O, daaih biauv-ziouv mv nzunc siangx aeqv, cieqv buatc ndunh nyaanh naaic hlo haic. Daaih biauv-ziouv naaic cingx daaih gorngv, O, la'benv ong, tov zuiz oc. Cingx jang yie mv hiuv duqv, yie gorngv zuqc waac zuqc zuiz meih mingh nor. M'daaih la'benv ong zorqv duqv yietc domh mbuoqc yietc domh zorm nyaanh daaih naaic, nyaanh lunc daaih gan dauh dorn tiuv. Dauh dorn ninh tiuv duqv deix nyaanh lunc daaih se bun jienv nor nyaanh norm biauv-ziouv aqv. Ninh dorh jienv mingh maah, bieqc ndau hei mingh se jaa-ndaangc aqv, ninh maaiz duqv yiemc lui-houx siangx nyei daaih zuqv jienv nzueic nyei. Liuz wuov ninh mingh lorz haaix norm biauv, maaic lai hnaangx maaic orv kuv nyei wuov, mingh maaiz orv maaiz hnaangx nyanc loh, maaiz diuv hopv loh. Ndaangc wuov se haaix zanc mv baac ninh yaac mingh bietv mienh nyei nyanc, buangh zuqc gan mienh tov nyanc ndau wuov hnaangx zengc laaih zengc lo haaix hnangv. Ih nzunc siangx naaiv ganh maaih nyaanh daaih maaiz nyanc gengh se haiz longx hnyouv jiex loh. Oix nyanc haaix nyungc orv yaac duqv, oix nyanc aengx mv kuv yaac duqv nyei hnangv. M'daaih heuc ninh mbuo zouv orv zouv lai haaix nyungc kuv kuv nyei, diuv haaix nyungc naaic daaih dorh daaih an jienv naaic nzoih bun ninh, baaih jienv yietc dieh naaic nzangh nzangh nyei bun ninh nyanc maah. Maanc-maanc nyanc baac hnaangx hopv baac diuv, nyanc biouv nyanc zungx liuz aeqv, ninh yaac aengx mingh saau ndau hei naaic lorz haaix norm biauv la'buo hiuv wuom daaih bun kaeqv mienh nzaaux sin wuov. Ninh yaac oix bieqc mingh nzaaux naaic wuom-jorm aqv. Uv, bieqc mingh ziemx jienv tongv nzaaux wuom-jorm gengh se haiz kuh yiem jiex. Nzaaux jienv, ziemx jienv sin yiem naaic ndongc haaix nyei lauh. Nzaaux baac sin se kuh yiem, sin zaangc fong nzengc loh. Mv nzunc siangx aengx cuotv daaih saau ndau hei nziaauc aqv nor. Saau jienv naaic gan hei hen jiex mbiaangx mv maengx bung mv go camv aqv. Haiz wuov dauh maaic huox wuov ndaangc ninh dorh norm nyaanh naaic mingh gan tiuv nyaanh lunc wuov. M'daaih biauv-ziouv naaic se dorh jienv i dauh hungh baeng daaih taux naaic daaih. Haiz gorngv se niv dungx mv dauh dungx mv dauh nor, daaih nuqv jienv ninh aqv. Gorngv se nqemh mv dauh dorn naaiv nimc naaic hungh diex nyei nyaanh dorh mingh tiuv bun ninh nor. M'deix i dauh hungh baeng naaic daaih yietc siangx daaih taux zorqv ninh nyei buoz nanv jienv. O, liemh zeih zorqv hnaangx ndoh jienv. Ninh ndongc haaix gorngv gorngv mv muangx, ninh gorngv wuov ninh mv duqv nimc nyaanh, wuov deix mv dungx laaic dorngc ninh nor. Deix hungh baeng naaic m'daaih mv muangx, yietc siangx zorqv ninh ndoh jienv, dorh jienv mingh taux wuov jiex mingh buangh wuov jiex nyei laangh ziouv. M'daaih laangh ziouv cingx daaih zorqv ninh daaih naaic. Naaic gaax ninh wuov naaic m'deix nyaanh naaic se hungh diex gauh zuqc dingx laaih 1000 norm, zaqc baeng nimc liuz 1000 norm nyei. Ih zanc naaiv ninh jangx zorqv yietc norm cuotv daaih longc hnangv. Maaih wuov deix wuov naaic gaax ninh dorh mingh an haaix ndau nor. Ninh gorngv se wuov naaic ninh mv duqv nimc, ninh nzaaux duqv daaih hnangv nor. Ndongc haaix gorngv daaih laangh ziouv ninh mv muangx uv. Daaih laangh ziouv naaic gorngv se heuc ninh mv laengz nor, yietc sen daaih bun naaic hungh baeng mborqv aqv. Hungh baeng daaih longc ndiangx-gorngx mborqv gau yietc sin zuqc butv mbiuz, yietc sin zuqc tatv nzengc. Mborqv gau ndopv zuqc nzaeqv orv zuqc huv nzengc loh. Ninh zuqc yaac m'daaih mv gamh laengz. Huon laengz nor, dangh ninh daaih zuqc mingh wuonx yietc seix mienh aqv. Weic naaic ninh yaac gengh se mv duqv nimc, ninh yaac gengh nzauz daaih hnangv ni. Mborqv gau zuqc oix muangh aqv. Mv maaih qaqv gorngv waac meih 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 nyei mingh aqv. M'dauh laangh ziouv ziouc daaih gorngv se nyungc heuc m'daaih hungh baeng se dingh njiec mv mborqv aqv. Dorh mingh wuonx jienv njang hnoi m'daaih aengx maanc mborqv maanc naaic siangx nor. Ninh mbuo cingx daaih dorh ninh mingh wuonx jienv huaav loh maah. Wuonx jienv huaav loh aeqv, ninh gengh se hnamv hnamv laaix se naaic fin-jaa bun nyaanh ninh dorh nyaanh daaih ceix ninh nor. Mv hiuv duqv naaic se yiem lorqc hungh daaih lorz maengc hnangv, daaih zorqv ninh nyei maengc hnangv, gengh se haiz maengc kouv. Ga'laaic se duqv njien-youh baengh orn aqv. Aengx buangh zuqc hnangv naaic gengh haiz doh naanc haic nyei nor. Yiem naaic hnamv hnamv maaih daaih wuom-mueic cuotv maah. Zoux gau cingx daaih haiz jiex maengx bung naaic mangc biauv-hlen naaic buatc saenx saenx deix ninh guinh faaux jiex maengx mangc, duqv dauh nda'maauh jaux daaih mbopv baeqc nyei jiex naaic. Dauh nda'maauh jaux cingx daaih yietc siangx nyorng bieqc ninh nyei gu'nyuoz naaiv daaih. Dauh nda'maauh jaux gorngv waac gorngv se, O, gengh tov zuiz aqv. Yie hnamv gorngv se oix tengx meih nor, mv hiuv duqv yaac hoic zuqc meih mi'aqv, waaiv zuqc meih mi'aqv loh. Gauh gau zuqc meih zuqc ngaih mun kouv haic nyei, korv-lienh haic nyei nor. Dauh nda'maauh jaux naaic ninh gorngv se ninh naaic dungx ndaangc wuov, ninh bungx mbeix wuov norm, mbeix wuov dungx wuov dauh fin-jaa ong wuov. Norm nyaanh naaic se ninh yaac m'daaih mingh zorqv ndau naaic laangh ziouv nyei nyaanh hnangv lorqc. Ninh zorqv daaih bun m'dauh dorn, hnamv jienv tengx m'dauh dorn mv baac aeqv, mv hiuv duqv waaiv zuqc m'dauh dorn mi'aqv. Ih zanc naaic m'daaih laangh ziouv ninh zieqv duqv norm nyaanh naaic zeiz ninh nyei, ninh cingx daaih bun naaic hungh baeng mingh zorqv m'dauh dorn naaic dorh daaih naaic mborqv hnangv naaic zoux. M'deix nyaanh naaic se gengh zeiz hungh diex nyei nyaanh nyei. Hungh diex nyei nyaanh dingx laaih 1000 norm mingh naaic, laangh ziouv ninh ganh dorh mingh bingx jienv. Wuov ninh zoux ndau-kuotv daaih bingx ndongc haaix nyei longx. Ga'laaic se mienh mv hiuv duqv nor naaic m'dauh nda'maauh jaux naaic ninh benx fin-jaa ong daaih ninh cingx daaih mingh zorqv duqv daaih. Naaiv hnamv jienv ninh zorqv norm daaih tengx m'dauh dorn aqv, zoux gau yaac waaiv zuqc m'dauh dorn mingh. Ninh cingx daaih gorngv nyei heuc m'dauh dorn mv dungx nzauh heix, ninh maanc njoux m'dauh dorn cuotv nor. Ninh cingx daaih zoux faatv naaic loz-hoz nyei gaengh nqoi mingh, heuc m'dauh dorn gan jienv ninh cuotv. Dauh dorn gorngv ninh mv mingh lorqc, ninh mingh nor njang hnoi se ninh benx zuiz mienh zuqc biaux cuotv wuov ndau loh wuov. Ninh nyei zuiz aengx gauh hiev hnangv naaic aqv. Dangh domh jien zorqv ninh mingh wuotc zuiz, yietc seix mienh yaac mv duqv cuotv aqv nor. Dauh nda'maauh jaux naaic heuc ninh mv dungx nzauh heix, gunv biaux gan jienv ninh bieqc wuov jiex gemh mingh. Ninh maanc daav faanx faatv tengx. Naaic ninh se hiuv duqv laangh ziouv nyei dorngx an jiem an nyaanh wuov haaix ndau nyei. Ninh hiuv duqv daaih laangh ziouv naaic se heuc mv zingx, heuc doqc heuc cunh haic. Ninh zoux mv dauh laangh ziouv nyei biauv naaiv njongz nzengc nyei loh ga'ndiev. Ga'ndiev naaiv, ga'ndiev ting naaiv ninh daaih zoux nie njongz nzengc aqv. Ih muonz daaih laangh ziouv nyei biauv mbaang aqv loh. Daaih laangh ziouv nyei biauv mbaang opv, daaih laangh ziouv daic mingh wuov nzunc siangx aeqv, mv maaih haaix dauh hiuv duqv aqv, mv maaih haaix dauh zorqv mv dauh dorn mingh wuotc zuiz aqv nor. Dauh dorn naaic ninh cingx daaih gorngv nyungc se hnangv naaic se mingh se mingh maah nor. Dauh dorn cingx daaih gan jienv dauh nda'maauh jaux bieqc wuov jiex lomc mingh oc. Mv nzunc siangx dauh nda'maauh jaux naaic ninh daaih zorqv naaic dauh laangh ziouv m'deix 1000 norm ndau wuov nyei nyaanh norm naaic daaih bun dauh dorn nzengc mingh. Dauh dorn naaic ninh muangx jienv, bingx jienv muangx haiz ndau laangz mienh gorngv, muonz naaic dauh laangh ziouv nyei biauv gengh se mbaang nzengc aqv. Opv jienv dauh laangh ziouv ziangh biauv mienh opv daic nyei loh. Auv-jueiv gu'nguaaz liemh jienv laangh ziouv ganh zungv mv maaih maengc ziangh aqv nor. Naaic hitv naaic se m'dauh dorn ninh duqv jienv deix nyaanh camv nyei. Ninh witv duqv nor kuotv daaih bingx jienv deix nyaanh aqv. Ninh yaac m'daaih biaux cuotv ganh nor deic-bung mingh yiem aqv. Yietc nzengc lui-houx, ndau wuov nyei ninh yietc nzengc ninh nyei mbuox, tiuv nzengc ninh nyei mienh fingx mingh. Ninh maaiz duqv nor biauv faix faix nor daaih yiem jienv. Mv nzunc siangx ninh zorqv m'deix nyaanh naaic deix se lauh lauh longc deix, lauh lauh longc deix hnangv. Yiem jienv naaic zoux buonv zoux gorn maaiz maaic, manc-manc zoux duqv butv zoih gaux longc nyei lorqc. Ninh daaih mv gaamv zorqv m'deix nyaanh cuotv daaih zoux yietc siangx longc. Lauh lauh ninh zorqv deix daaih zoux nzaanx daaih longc hnangv. Zoux gau ninh maaiz maaic gau se yaac m'daaih benx butv zoih nyei oc. Mv nzunc siangx naaiv ninh butv zoih mv gunv ninh bingx jienv hnangv, ninh yaac mv zoux cuotv naaiv ndau bun mienh hiuv. Maaih zinh maaih nyaanh nyei ninh yaac an longx nyei, an siou longx nyei. Zorngc zuqv lui-houx naaic ninh yaac zuqv a'mangc nyei, zuqv loz nyei hnangv. Yiem biauv naaic yaac m'daaih yiem horqc sic nyei, baengh baengh jiex duqv nyei hnangv. Mv maaih haaix dauh hiuv duqv ninh butv zoih. Hiaang dong naaic ninh m'daaih jienh kangv oix zorqv nyaanh daaih tengx wuov ndau wuov mienh jomc mienh, zorqv nyaanh daaih gan mienh, bun naaic ndaangc zaangc mienh naaic la'buo yietc zuangx mienh wuov, dorh mingh zorc jauv, dorh mingh jaax jouh daaih bun mienh zuangx yaangh. Zoux hnangv naaic ninh se yaac m'daaih maaih yiemh gong longx haic nyei. M'ndau laangz mienh haaix dauh duqv ceng oc. Gorngv se m'dauh dorn naaic se gengh heuc longx haic, yaac haih hnamv mienh jomc mienh, yaac zoux duqv jauv jaax duqv jouh bun mienh zuangx mingh. Ninh nyei sing-mengh se yaac m'daaih mingh jangv nyei, mingh go nyei, mienh yaac ceng duqv ninh longx, sing duqv ninh longx haic nyei. Mv deix i diuh gouv naaiv se yaac gorngv nzengc mbuoqc naaiv. Naaic se la'buo gorngv daaih ndau wuov mienh yiem seix zaangc naaiv, oix zuqc maaih heuc longx, oix zuqc haih tengx mienh. Gaengh gueiv maanc horngh naaic la'buo da'faanh maaih maengc hnangv, la'buo yaac m'daaih oix ziangh yiem seix zaangc nyei. Mbuo njoux duqv la'buo, la'buo yaac m'daaih maaih en-zingh, la'buo yaac m'daaih hiuv duqv hnamv, la'buo zuqc yaac m'daaih mv haih la'kuqv nor. Mv zeiz gorngv se mbuo njoux la'buo liuz aeqv, liemh zeih la'buo haih jaauv duqv mbuo nyei en-zingh. Naaiv mienh se camv-buonc mienh longx mienh naaic la'buo tengx mienh naaic la'buo tengx saeng-kuv nyungc horngh la'buo mv hnamv se oix zuqc jaauv en-zingh lorqc. Mv baac aeqv, la'buo tengx liuz se ziangh hoc jiex maaih norm ziangh hoc maaih hnoi maaih zanc, ninh mbuo ganh buangh zuqc longx nyei jauv. La'buo ganh yaac aengx haih duqv fuqv duqv luqc la'haaix longx daaih. Naaiv se loz-hnoi gouv hnangv oc. Yaac mv zeiz gorngv se heuc mbuo mienh muoz oix zuqc zoux hnangv naaic. Naaiv se loz-hnoi gouv mbuo gorngv daaih muangx haaix nziaauc hnangv. Haaix norm dorngx mbuo muangx duqv nor mbuo yaac muangx. Haaix norm dorngx haiz se mv zeiz nor mbuo yaac lomh nzoih guangc nqoi oc. Mienh muoz mbuo muangx gouv mbuo tengx yie mbuo zatv deix mbu'ndoqv an naaiv bun jienv yie mbuo oc. Njang hnoi mbuo maaih ziangh hoc aengx zipv duqv camv diuh gouv muangx faaux mingh. Yie laengz zingh camv oc mbuo mienh muoz dauh dauh. Yiem go yiem fatv dauh dauh yiem longx baengh orn nyei, dauh dauh maaih njien-youh oc.